Таваррук хӀун ду аьлча, и ког иштта ара а баьккхина охьахаар ду, а ифтираш цхьана кога тӀе охьахиъна важа ког дӀахӀоттар ду. Имам Малик, иза Мединатехь хилла имам ву. Мединат шуна ма-хаъара, элчан асхьабаш дукха хилла меттиг ю, инзаре. Дин охьадоьссина меттиг ю-кх иза. Дин бохург ду, Къуръан охьадоьссина меттиг ю-кх иза. Имам Маликс ифтираш дац боху. Имам Малик хьадис Ӏилмангахь лом ду. Хьадис Ӏилма хаарехь лом ду иза. Хьадис Ӏилмангахь лом ду иза, хьадис хаарехь лом ду иза. Цуьнан шен жайна ду МуваттӀа олуш долу. Имам ШафиӀис аьлла шен заманчохь, шен заманчохь: «Цул а бакъ долуш долу жайна ца хаьа шена», — аьлла имам ШафиӀис. Имам Маликс таваррук хаьржина-кх, таваррук дуй и хаьржина. Таваррук иза, вай ма-хаъара, вай тӀаьхьа эттахь охьахуушиг дац и ду. Имам Малик ламазехь даима иштта охьахууш хилла. Имам Маликан мазхӀабехь болу нах буй, дукхахберш иштта охьахууш бу церан. Массо а меттехь охьахууш йолчу меттигий, иштта охьахууш бу уьш. Эттахь доьшуш охьаховш, тӀаьхьара охьаховш. Абу Хьанифас таваррук дан а дац боху. Только ифтираш ду боху. ХӀера ду боху цо. Хьажал. Имам Маликс ифтираш дац боху, имам Абу Хьанифас таваррук дац боху. Къовсам буй? Юха царал тӀаьхьа тӀебаьхкина имам ШафиӀи, имам Ахьмади. Цара хӀун до? Цара ифтираш ду ламазехь, таваррук ду боху, шиъ ду боху. Юха цу тӀехула тӀе юха имам Ахьмад, ШафиӀи юха а къовсам баьлла цу шиннан. ХӀун къовсам баьлла цу шиннан? И таваррук дона диъ бисмал долу, ши эттахь долу ламаз дуй, ши эттахь долу ламаз. Цигахь хила дезаш ду те и таваррук? Я массо а ламазехь хила дезаш ду те? Имам Ахьмада боху, и таваррук ши эттахь долу ламаз дуй, тӀаьххьара эттахь дуй цуьнан, цигахь хуьлуш ду боху. Имам ШафиӀис боху, хӀан-хӀа, боху, кхетий. Массо а ламазехь ду боху таваррук. То есть имам Ахьмадан мнени хӀун ю аьлча, Ӏуьйра ламазехь таваррук дац, дисина долу ламазашкахь таваррук ду. Иштта охьахаар. Имам ШафиӀис боху, массо а ламазехь ду боху. Кхетий шуна? Къовсам буй? И нах буй ас буьйцуш болу нах? Уьш хьуна, суна ца гина долу хьадисаш гина. Хьадисашкара хӀун ду? Оцу хьадисан лазарш хууш нах бу уьш. Илсхан-Юртара Хьажа вуй, Дала къинхетам цуьнан? Цо хаьржина охьахаар. Иштта охьахууш хилла иза просто. Почему? Цо и хӀунда хаьржина? Берриг Ӏеламнехан барт болуш хӀума ду иза. Амма ког дӀахӀоттабариг, иштта ког арабаккхариг уже тӀедеана сифат ду. А оцу тӀедеанчу сифатехь уже къовсам баьлла. А хьажа цу дина, берриг Ӏеламнехан къовсам боцуш долу хӀума дуй, массара а магийна долу хӀума дуй, и хаьржина цо, барт болу хӀума хаьржина цо. Хьо нагахь санна иштта хаахь, воза хоийла хьо. Хьо нагахь санна иштта хаахь, воза хоийла хьо. Хьо нагахь санна иштта хаахь, воза хоийла хьо. Главное хӀун ду аьлча, ахь ламаз дар Делах кхера а кхоьруш.